Батальон «Сармат»-ы командир Наниты Владимир зындгонд у хӕстон фӕсномыг Че Геварайӕ. Сӕрмагонд хӕстон операци ӕрцыд райгуырӕн бӕстӕмӕ. Хъайтар лӕппуйы хайадистӕй уагъд ӕрцыд къорд мадзалы. Иу мадзал та уыд Дзауы районы ахуыргӕнинӕгты хъӕппӕрисӕй. Фыццаг фембӕлд уал уагъд ӕрцыд Дзауы скъола-интернаты. Сывӕллӕттӕ хъӕппӕрис сӕхимӕ райсгӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Миленайы ӕххуысӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд программӕ. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты документалон фильмтӕ йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ хӕстон архайдтыты фӕдыл. Получила детвора, гибли парни из Цхинвала. На вопрос такой ответить ни один не смог герой. Если где-то плачут дети, осетин уходит в бой. Война это, ребята, жестокая. К сожалению, многие из наших ребят погибли в этой войне. Всем известно, что осетинские подразделения находятся на передовой. И вся тяжесть ложится на плечи наших ребят. Фембӕлды ма хайад райстой районы администрацийы минӕвӕрттӕ, скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты ныййарджытӕ дӕр. Уыдон банысан кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады ахӕм мадзӕлттӕн цы нысаниуӕг ис, уый. Ӕрдзырдтой Наниты Владимиры хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ йӕ хӕстон архайдыл. Он отдает свой долг в стране, героем мы его прозвали. Мы живы тем благодаря, кто на войне льет море крови, кто защищает от врага и видит много страшной боли. Их всех родные ждут домой, храня внутри моменты счастья. Мы не знакомы между собой, но все они для нас как братья. Ирон тырыса сисдзыстӕм уӕларвмӕ, О Стыр Хуыцау, нӕ фӕндтӕ сты дӕумӕ. Нӕ бӕхсут нын, нӕ бӕхсут мын фашисты, Уӕ ирон туг, сыгъдӕг артау фыцӕд, Ирон, ирон, ирон зарӕгӕй ма сцух уӕд уӕ зӕрдӕ, Хӕцыны сӕр уӕ макуал хъӕуӕд. Осетин, патриоты, это правда, а не лесть. Среди них родной наш Владик был всегда им честь. Дорогой наш Че Гевара на Украине воевал. Не жалея сил и жизни, он народ свой защищал. Был врагам Владик ранен, все ужасы войны познал. Наниты Владимир ӕрдзырдта йӕ фӕлтӕрддзинад, патриотизм ӕмӕ бӕрндзинады фӕдыл. Скъола-интернатӕй дарддӕр ма Наниты Владимир фӕнд кӕны Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ дӕр фембӕлын. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Наниты Владимир кӕй ссис ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады символ. Ирон ӕгъдауыл равдыста хъуыддаджытӕ. Стыр бузныг, зӕрдӕйӕ мӕ тынг бохсӕй айстон мӕ. Мӕ фӕнды ноджы зӕгъын, мӕ сумбун дӕр афтӕ нӕ кӕрӕдзийӕн сыкъат кӕнӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийыл сфӕхӕстам. Нӕ кӕрӕдзимӕ куы фӕкӕсӕм ӕмӕ дарддӕр сисӕм, ӕй стыр хуысарӕттӕ. Ирон хъӕбатыр лӕппу бирӕ интервьютӕ радта республикон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы федералон дзыллон информацион фӕрӕзтӕн. Радзырдта йӕ хӕстон хъӕбатырдзинады фӕдыл. Йӕ ном зындгонд у ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы дӕр. Кокойты Анжела, Бететы Лариса, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон.